Khöma mena na no so ba khöma. Ba khönia mena uŵa'ö da'a ba tapi, he mene papa töma ba da'anö, ba si oföna ine uŵa'ö ba ebolo dödö khömi ine. Me na hadade ma'ökhönö, ambö baga-baga, he no laŵa'ö mekenö. Na sindruhunia baku-baku dade, lö hadia samawa ba gade, ba Jakarta mahalö meke. Iya. Pesan muru ba Jakarta. Ibologö dödömi ine börö me samawa ba da'anö, böi so khömi dania wanguma'ö dania, ena'e baku-baku dade. Cuma ine, ya'e ine nonoma ine andre no, niŵa'ö no andrö sa'ae no, ebua nono matua ba ya mangowalu, ba ebua zi nono alawe ba ya möi nihalö. Ya'e nonoma andre no ebua boto. Ya'ugö papa töma, he na lö ya'ugö ba da'a ba rongo-rongo sa dania ba. Rongo-rongo. Ba ebua boto ba ambö fangera-ngera. Hiza ine. Faoma si falali fedoro ita. Me no gi marorogö ia ba zi ya'uga fakhe fara apötöra 20 fakhe, ba hiza ine. Masarakö göi khömi, ya'ami, he papa töma, he talifusö, ena'ö göi mirorogö ia, ba me momaŵa'ö khömi ya'aga so'ono ma ya'aga talifusö, ono da'a khöma apötö.